De Fru sajcht to äarem Jung, de Ma sajcht to däm Jung: "Woascht mol Pa aunroopen, daut Äten es aul reed, daut Owentkost es reed, dee saul mol no Hus komen von de Oabeit." De Jung, dee roopt aun un dan sajcht hee: "Ma, doa malt sikj eene aundre Fru." Na, nochmol, un malt sikj bloos emma eene aundre Fru. Soo, de Ma, dee woat aul fuaz doll. Daut woa wie räajlen, wan hee no Hus kjemt. Dan steit lota, kjemt de Pa no Hus un freidich doa, kjemt aun. Un dan de Ma sea doll. Un sajcht: "Dit woa wie nu räajlen." "Na waut?" "Na, doa malt sikj emma eene aundre Fru. Un nu, Jung, nu komm häa. Nu woascht du sajen, waut haft de Fru jesajcht? Du hast doa aunjeroopen, hast daut kloa jehieet, doa malt sikj eene aundre Fru. Un daut woa wie nu räajlen met Pa. Dan saj mol, Jung, hia saj mol fa mie un fa dien Pa un fa diene Ma, saj mol, waut sajcht de Fru?" Un de Jung sajcht: "Dise Fru sajcht emma, dien Saldo es nich jenuach toom disen Aunroop moaken. Tu saldo insuficiente. Du hast nich jenuach Saldo toom aunroopen. Daut sajcht de Fru emma." Aulsoo, dee haud nich mol jan aunjeroopen. De Fru haud je de Jung uk nich räden kunt, de Ma bloos doa fuaz enjeneiht, un dit woa wie räajlen. Nu saj du kloa, waut sajcht de Fru? Soo väle sent aul eens, wua derch Eifersucht vestieet worden. Ekj woa am uk nich tohorchen, waut es passieet. Dee haud nich mol aunjeroopen, nich mol hia von dit Telefon jinkj de Aunroop rut, wiels doa nich jenuach Saldo wia. Dee kunn nich disen Aunroop moaken. Wie foaken sent aul vestieet worden. Un daut Schlemme doabie es, eenje es uk, wan dee nengonen, dee vesieekjen emma, dise Lied kjennen sennen, daut dee een feinet Owentkost jehaut haben, oba nich een feinet Owentkost fa de Jefeele. Dee vesieekjen emma wada, daut de Kjinja nich een feinet emotionalet Owentkost haben. Wan wie soo ons woaren, sent de Sachen, wua wie biem Desch derch diskutieren. Un wäarent de Äten, wua wie seenen, daut daut Hoat eens wua kaputt es. Ekj mucht, daut miene Kjinja een kaputten Hoat haben. Un daut sellen dee von kjlien aun lieren, soo waut, eene Ehe funktioniert nich, eene Jesellschoft funktioniert nich. Gott kaun sikj doa mol aufhoolen en de Sachen, wua ekj soo räajle, aus mien Ekj daut sajcht, wiels ekj daut Zentrum von dise Welt sie. Un doafäa woa ekj oppkomen, daut de näakjste Generationen woaren emma met een feinet Hoat sennen. Ooda sajen: "Nä, wie woaren daut derchseenen. Wan wie nich vestonen, mea venenftich to räden, woa wie ons Help sieekjen." Oba daut es een Stolz bräakjen. Best du bereit, een Stolz to bräakjen? Stolze Menschen komen nich em Himmel. Motten daut eens von deemootjen. Deemootich sennen. Daut es eene groote Herausforderung. De Bibel sajcht ons en Hebräa Kapitel 12, Varsch 14: "Joacht, sieekjt dän Fräd met aulem, joacht dän Fräd no, un de Heilichkjeit, onen dee woat kjeena däm Harn seenen." Dän Fräd un de Heilichkjeit. Heilich bediet aufjesondat fa Gott, nich aufjesondat toom Strieden. Sieekjst du met Menschen Past, Fräd? Sieekjst du met dän Noba Fräd, met dien Partner Fräd, met de Famielje Fräd? Daut jeft Menschen, waut nich wellen Fräd haben met die. Oba wan jieda daut sajcht, wäa Christ es, jeft daut eene aundre Sach en Jesellschoft. Daut jeft Menschen, dee haben kjeen Problem to Kjoakj foaren, oba Fräd sieekjen met aundre, daut steit nich bie mie, nich mol meist. Fräd met dän Partner nich. Wie woaren haben Fräd, soo lang aus du woascht aules doonen, waut ekj saj, tus, dan jo. Oba komm mie nich met eens waut, en disem Faul, wua ekj jleew, du hast eene aundre Fru, un dan woa ekj die eens wua no China schekjen. Woo es daut en dien Läwen? Gott sieekjt Menschen, waut Fräd sieekjen en de Heilichkjeit, es doaronen, waut de Gott nich eens von seenen. Mucht Gott die doaraun wieda säajnen, eene Oase fa diene Famielje to moaken.